35-ӕм псаломы мидӕг фыст ис: Аргъ нӕй дӕ уарзтӕн, Хуыцау! Адӕмтӕ дӕ дӕлбазыр ссарынц ӕнцой. Аммен! Цы адӕймаг абон Хуыцаумӕ йе ргом раздахы ӕмӕ йӕм ӕрбацӕуы, уыцы адӕймаг Хуыцауы дӕлбазыр ссары ӕнцой. Иннӕ ран та Ног Фӕдзӕхсты мидӕг Матфейы Евангели иуӕндӕсӕм сӕр, дыууын стӕм ӕмдзӕвгӕйӕ, фыст ис, Чырысти афтӕ зӕгъы: «Ӕрцӕут мӕм ӕппӕт фӕлмӕццытӕ ӕмӕ уаргъджынтӕ, ӕмӕ уын ӕз ратдзынӕн ӕнцой. Сывӕрут ме фсондз уӕхиуыл ӕмӕ сахуыр ут мӕнӕй. Ӕз дӕн, ӕз сабыр ӕмӕ ӕвӕлмас дӕн, ӕмӕ ссардзыстут удӕнцой, уымӕн ӕмӕ ӕнцонхӕссӕн у ме фсондз ӕмӕ рог у мӕ уаргъ. Аммен. Кӕс-ма, Чырысти куыд зӕгъы, ӕрцӕут мӕм! Чидӕриддӕр сфӕлмӕцыди, бафӕллади, тыхст у, рыст у, мӕнмӕ, дам, ӕрцӕут, мӕ, дам, ын ӕз ратдзынӕн ӕнцой. Удӕнцой, удӕн ӕнцой дӕтты ӕрмӕстдӕр Йесо Чырысти, ӕрмӕстдӕр дӕтты Хуыцау. Мӕ кӕд абон сфӕлмӕцыдтӕ, фӕлладтӕ, рыстӕ, уӕд де ргом аздах Йесо Чырыстимӕ ӕмӕ райс удӕнцой.